Пахчаҫӑсемшӗн тахҫантанпах кӗтнӗ тапхӑр тинех ҫитрӗ. Ӗҫлемелли хатӗрсем кирлӗ пулсан «Светофор» лавккана ҫитме васкӑр. Шӑвармалли, кӑпкалатмалли япаласем, калуш таврашӗ кунта йӑлт пур. Тавара ваккӑн сутакан лавкка склачӗ Ҫӗмӗрлере 3 ҫул каялла уҫӑлнӑ. Валентина Хренкова кунта яланах кӗтнӗ хӑна. Ӑна уйрӑмах Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ килӗшет. Витре садра пире как раз лайӑх ку это, мӗнле калас, ҫӗмӗрӗлмест те, качественный. Полотенцесем подарок пама та хаклӑ мар, набор питӗ лайӑх. Чебоксарский ҫӑнӑх кунта питӗ лайӑх, кукӑлӗсем те тутлӑ пулаҫҫӗ. Сутуҫӑсем халӑх ҫу вӑхӑтӗнче уҫӑ сывлӑшра ӗҫме-ҫиме юратни пирки те манман. Лавккара темӗн тӗрлӗ кӑлпасси, сысна какайӗ те пур. Ӑна туянас тесе Полина Шпынева ятарласа Пӑрачкавран килсе ҫӳрет. Кунта ӑна аш хакӗ илӗртет. Алексей Иванов та юнашар Хӗрлӗ Чутай районӗнчен уйӑхне пӗр-икӗ хут Ҫӗмӗрлене тавар илме ҫитет. Паян вӑл кирлӗ, ыран тепре кирлӗ, веҫех пур кунта. 38 тенкӗ тӑрать ҫак лампочка. А магазинсенче вӑл вообще, наверное, 100 тенкӗ ытла тӑрать. 200 патнелле? 200 патнелле ҫын. Пур япала та кунта мӗнле каламалла, ытти магазинчен йӳнӗрех. Хаксем йӳнӗ пулни лавкка тавара тивӗҫтерекенсемпе тӳрремӗн ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май светофорти продукци хушса хаклатманнипе пӗрех. Кунта Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесӗнчен турттарса килнӗ 2000 ытла тӗрлӗ тавара туянма май пур. Вӑл шутра апат-ҫимӗҫ те, килте усӑ курмалли техника та, ҫи-пуҫ, тӳшек-минтер, ҫуса тасатакан шӗвексем те. Паян мӗн туянтӑр? Ачасене валли конфет-печени, тип ҫу. Пасар хакӗнчен намного йӳнӗрех хакӗсем. Оптом илсен тата скидкӑсем пысӑкрах. Пасарта скидка ҫук. Лавккара час-часах укҫа перекетлеме май паракан акцисем иртеҫҫӗ. Халӗ калӑпӑр, 1000 тенкӗлӗх тавар туянсан 5 литр тип ҫӑва 199 тенкӗ те 90 пуспа туянма май пур. Светофор лавкка Ҫӗмӗрле хулинчи автовокзала хирӗҫ Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш А хушма ҫуртра вырнаҫнӑ.